Gianna! Iero 10 a note, no, ieri dove sito stà in Belgio? Giù! Varda che xe na patia là, vedi, vedi. Xe rivà? Ciao, Davide. Davide. Oh, Gio, ma quelo del materiale? Ah, boh. Come se ciamava? No me ricordo. Che xe Pinocchio? Ettore merda. Oh, Ettore! Vai, vai. Sì, sì. Bel, bel posto. Dai, ragazzi! Vabbè, devo ancora mangiare. Però non so, adesso dopo decido dopo. Dighe a to fiolo che taca a pulire. Ma cosa? Piano, te si single, no riesco più. Presto!